something ratchet one time? Look, I don't wanna talk. How you try and press the kid and read it, you was soft. All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the stop. I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace. You gon' see the flex when you hear these writtens. Trust me, you know the difference. Emotsioonid ja mis märgid on? Ma ei tea, Martin tahtis telgi jala alt ära meil sõita. Juba teeb sabotaasi ja võistluse meile. Näe, kaabakas või? Häbi ka on või? Tahtsid maksi maha võtta? Tahtsid juba kuradi tuppa sõita. Minna küll otse. Me järgmine võistlust tuleme siis 7 jalased. Ma panin sinna kirja regamisele, et nii, et bla bla, boks koos Karel Piiraga, kõrvale Michael Reilen. Nii lähedal. Kaabakas. Aga ei, ma ei tea. Rada on lahe. Esimene võistlus nagu ikka, sööke. Mingi ei teagi. Tuletad meelde, mis aasta aega tagasi siin tehtud sai. Või mitte siin, aga nagu esimesele võistlusele mõtled, mis asjad kaasa võtta. Ja siis tegin viimase hetke otsuse, keerasime natukene grippi ikkagi maha. Ma juba tegin tööd täna. Tegin silda ja värki. Eks näis, kas toimib või ei toimi, aga ma ei tea, tehniline tehtud ja sill, all sill. Street siin teeb värki ja me oleme elus esimest korda vist ajakavaga ees ka, nii et hommikul sadas lund, fun fact, et see näitab, mis ilm meil siin on. Tahaks koju Berliini juba tagasi minna. Jube külm on ikka. Shakedown oli ka meil eelmine nädal siin rajal. Ja sõitsime mingi 4 ringi ja nii kui Karel tuli ütles, et proovime tandemeid, siis hakkas venda Otsimmer lekkima. Autoga midagi suurt ei olegi, sampu manifold ja 110 horsepower ja uus esiosa, töögi väike asi, aga ilus vähemalt. Kerth, ära filmi sealt kaugelt nurga tagant, me näeme küll. Rääkisi kõik salajutud ära. Ja, muidugi ole kontra. Ära seda sisse räägi, juures meil raha ei ole kontra. Ja me sellepärast tegelikult rääkisime, et ta saaks aru, et ma ei saa maksta talle. Räägi infot, räägi midagi, räägi. Kõik eelmised hooajad on not sponsored olnud. Nüüd on sponsor. Pump it up. Roll the clip nagu pump it up. Et siis mingi sekiks edit, vaata. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna kiirus tundub jääb puudu, nagu neljas nagu ei keriks ära. Tundub nagu rõhuleke. Mingi väga imelik hääl tuli. No mis on? Ma arvan, turbo on pärises. Igatahes tuleb maha võtta, vaadata turpsi. Loksutada, vaadata, mis see taga. Võib-olla on kuradi mootorisse turbo juba. Jõudu ka ei olnud. Ma nägin jah. Turbo võörleb ja ilusti.
Käed see on. Auk sees jah. Olemas. On meil olemas ka või? Täiesti lõhkunud tagant. See on sama isegi jah? Ja vaata läheb. Oi. Lepo! Nii lollisti kegeli selle niimoodi selle ääres sõitnud, et ma nägin, et läheb üle ja jah. Nüüd läks küll uus kuskil. Jääd perse pealt kuradi niite lahti lööd. See on ekstreemne tõuks, no breaks, ainult gaas. Ükski pidur ei tööta. See kindlasti läheb mingi 50 välja ka, on ju? Kurat, äkki see sobib? 90. Ei mäleta enam, mis see oli. Mis see üks oli? 100. Teine 75. 75. Turbo. Turbomeestel on klambrid alati. Oota, Marko Mägi. V8 turbo. Võte või? Ma ei tea. Ma üritan aru saada, mis heli üldse kust sisse tuleb ja kas tuleb. Maikal vist ei panda oma maikit siis. Ma ei tee mingit vlogi. Ma lihtsalt kraabin mõnd. Okei, kui sa nii arvad? Karjud mu peale. Jälle. Kraabid ära esivad. Ei saa suvedrifti esimesele etapile minna, peab lume ära püssima. Aju vaba, tahaks koju tagasi saada. Ciao. No Maikel on lahkujooks või kokkujooksis? Kaua? Okei. Ei, hea, et ärkasin 5:30 hommikul ja mõtlesin seda peale. Üks ratas on niimoodi ja teine ratas on niimoodi. Ongi või? Praegu? Väga hea ju. Ülihea. Ainu Sander. Mida? Ülihea. Mis? Minu arust see käis Ränner autos viimati sillast veetis. Esimest korda selle auto. Ei ole võimalik. Ränner auto hooldus, minge külastage. Lõppenud päev, silma järgi paika. Lõpeta ära. Thousand morning. Lihtsalt see kuradi turbolõdlik, kui see puusti all läks. Valus on täna hommikul. Miks valus? Külm on. Ai, näpud külmetavad või? Ei no eile külmetasid mäe otsas, tõmbad seljas ka läbi. Oi. Head kohta poleks. Lama maas, mingi külmal asfaldil. Jubest drifti elu ikka. Peiljan, päästel, küüt, mägi. Mis on punktee või? Näitin küülsta.
Katja, jama, noh. Saaks paremini. Ma nüüd lähen vaatan, ma kukutan need talvemunad oma pesadest välja. Big Balls Energy. Punktid ei ole veel tulnud. Vaatame, äkki tuleb. Justkui hübriid ühest jaapanlasest ja ameeriklasest. Michael Reiljanil on esimesest läbimisest tabavalt koos ennast saab lasta seal praegu. Natukene viirasta. Nii, ühesõnaga tegime esimese run'i seifi. Ühesõnaga kolmandaga on mugav sõita, aga see on täpselt nii palju aeglasem kui teised kõik. Ehk siis punktid saime kätte, 77 punkti. Ja teine run ei tea punkte sellepärast. No ilmselt sealt ei tulnud ka sellepärast, et mul ennem tagasipöörde transitionit läks auto natukene otseks. Ja siis lõpus tegin Eesti rahvale natukene 4. rolling burnouti, sest et võinud. Ühesõnaga, teist ülekannet oleks vaja, pole hetkel olnud võimalust neid soetada. Ja nii ongi. Peame leppima sellega, mis on olemas. Ja tahaks sõita paremini. Ma tean, et ma saaks paremini sõita, kui oleks teine ülekanne. Aga ma ei kujuta ette. Kui ma tandemis endale kiire vastase saan, siis hakkab asja hapuks minema. Väga hapuks. Ehk siis nüüd ongi minu mõtlemiskoht, kas ma... Kui Sander ütleb, et kiire vastane, siis ma lähen proovin ikkagi 4. sõita ja proovin talle järgi jõuda. Äkki adrenaliiniga ma ikkagi suudan mingi trikki välja mõelda, et talle järgi püsida. Või lähen 3. ja proovin talle kinni püüda. Ma ei tea. Selline hooaja algus siis. Aga on ka raske võidalt. Pööret saaks... Ei, 120 pööret saaks tõsta. 100 või 200 pööret. 13 aastaga BMW-ga driftis samad kui sinu hea kaaslaseks driftivad elektriteekidega maksimaalselt. Ta ütles, et 200 on safe, aga 500 ja tükast ei tohi. 300 oleks hea. Ei tohi. Kui ta ütleb, et 200. Ja paarist saab edasi number 12 Michael Reiljan.
I don't know. Take the mic and go to the judges. Ask them. Ma ei tea. Ju ma lihtsalt oli liiga aeglane. Unchaseable. Ma ei tea. Kuniks nad ei pane üritustele kohtunike kommentaari või sellistele otsustele, siis me ei saagi mitte kunagi seda teada. Aga ma andsin vähemalt parima, mis selle autoga teha sai täna. Sellest rohkem edasi poleks saanud. Kui ainult referi õhku allapoole lastas või ma ei tea, oleks pöörde tõstnud veel kõrgem, aga pöörde tõstmine aitas sitaks. Jõhkralt oli kiirust juurde. Oleks pallis ka seda teid, oleks palju parem. Aga no ma räägin, jumala sujuv oli, autot oli jumala hea juhtida, kõik jooksis hästi. Jätabki selle piire sinna ja õnnes. Ei, ma arvan, et toome 200 alla ja kui me tahame midagi, siis me teame, et me saame tõsta nagu. Ühesõnaga, meid rööviti. Stolen. No, ma loodan sellega, et sa ei pidanud kasti viskit tooma või ostma tähendab. Päevas raha jääb alles järgmiseks kapiks. Muidu pead kõik ära raiskama. Seekord nii, järgmine nädala vahetus Pikenigil. Stay tuned, like, share, subscribe. Me ei lase siin niimoodi. Mingid vanad õlilõkked on siin. Jaa, ei siin jah. Väga imelik. Uus rada ja Martin üldse. Jaa, Martin kindlasti. Ta ju sõitis peaaegu boksi sulle. Siis tema õlilik.